Naka, start the Masumasu. Welcome all and happy Sabbath to you all. Take this time to welcome our Lord and Savior Jesus Christ. Welcome our Father in heaven. Welcome the Holy Spirit. Welcome His word, the living word that we'll be studying from. We welcome our guiding angel this morning. We thank the Lord for the breath of life He's given each and every one of us to come again this beautiful morning, even though it's still dark out here. We thank the Lord for the blessings He's given upon each and every one of us. Welcome Tau Makusabe from Australia. Thank you for joining us. Welcome with this Sabbath morning here in the UK, and I know it's midday there. We welcome welcome Tau. Welcome Tau Mary. Welcome you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Thank the Lord for your life. You knowing that you're in good health and strength, coming to share God's word with us. Welcome you and your family. Welcome Josh Gui. Welcome you this morning. Thank you for joining us. Thank the Lord for your life and your family. Pray that the Lord will bless you and your family. Mr. and Mrs. Circolo, my Sheila and Tina Sheila, welcome you this morning. Thank the Lord for the good health and strength He's given you too. Brother, thank you for joining us this morning here in the UK. The last few months you've been away, joining us from Poland. Yeah. Thank the Lord for the guidance, the protection upon your life. Beside me, got Tina Philip. Thank the Lord for her life. Really, thank the Lord for the good health and strength to upon her life and upon my life as well. Think of those that will be joining us later. Pray that the Lord will bless us all as we come to learn from His word and learn from Him and learn about Him, helping us grow closer to Him. Before we continue with our Masumasu this morning, I'd like us to bow our heads and Philip will share a word of prayer. Amen. Before I hand over to Tao, I'd just like to read this verse. Lamentation chapter 3 verse 22 to 25. Lamentation 3, 22 to 25. Through the Lord's mercies we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness.
The Lord is my portion, says my soul. Therefore I hope in him. The Lord is good to those who wait for him, to the soul who seeks him. Yes, great is your faithfulness. Thank the Lord for this hour that we come again to learn from him and study his word. Naka. No to tell Mary. Sigatabu binakatali, Sigatabu maro taki bikim do yandu doa. Bikim do matabu bali, yana mataknikwa. Wabin binaka baga lebu wanakalo. Ena nona loloma ke na nona biba kalo ngatataki. Ena nanta tondi imbule yandu doa. Rani to maindo watatali ke na mataknikwa. Wambota ni to marutaka. To baga binakataka na nona loloma nakalo. Ena nanta to imbule yandu doa ke na nanta tondo imbule baga bali. Bambotin tu kinta ba kita usar talangana mataknikwa ena nona vengarabitiko ena bokunda to babin binaka ni solitiko be kemni tau nambul binaka ena nona lama nakalora ni to mendo batetiko rani vengarabital tingana mataknikwa imberni to mana au bambotin ni do makamono ba madalta kabango nindo na dingo mia wena mataknikwa en lebih so bali lain nanda tu betul ni songgoin. Nanda tu songgoin ni matak ni kue en ada yang tu mandal nanda tu buli ronika ba. Nanda tu leso ini na madongo talai takanul tanga. Awam batin itu untuk batikina. A life of praise. Ono ngendre ba kina nanda tu songgoin ini kua. Ono be kotikem do ina ronika bango ina ngauna ni to tumbo dake mai. Au bambote tiko mbeka ni setiko na mbaki au mbaki kalasi ndua kalasi rua kito bagai tiko inengia na ngona ya vingarabi tiko na tamba daka waini mbuka na tamango me bakanga ndo nando rongo de tiko mai bakadada buka ena nungu nando baka mazala taka nei bakaroni ni ngarabi kalau roni kaya kito susungi maikina ili adho menongonongo sando tani tapi sa unangona ya unanganda mo kutabali lenam ni bagnanan ena Sigatabu ni kwa ena vakasama me bakanga tu kaitika roni kasi nanondo tu songoni ni kwa ena songoni ni praise and thanksgiving bakasoka a life of praise matakli doleven semberan in Rome na matini singa na bitik mo ni Sigatabu sa rongo semberan na yawa tambo sa rongo tiko na lali me tiko ni sabo en do na yawa se bombeka vida na yawa sali laklak sali bo en do na yawa ni bernin Rome na singa gi ronga na ni rongo tiko na lali ya sa rongo na lang sera na bibal bali bata na koronengia siang nindu na kor siang nindu na lotu leni lotu ni kabitke ngone tiko ni Sigatabu mengele ya dhobi tiko na yawa tambo ya sa kada mbote na lang sera na bibu bali ana tiko ni Sigatabu iya ngele ya dhobi mai na matakalilai matakada ni Sigatabu ya sembaran ni kaitingo ni mai wini bukan do sekambu tu na ngone sanrongo na lali na matakalilai sarongo tali ni sada kana lotu mai bal ni lotu na matakalilai ngendo rongo na rongo chinga na lali ya aro ni rongo na lang ser kada mbote na lang ser
vakasama taka ni rorongo oro ni kavango vananano taka reita le alo taka kambu na vanua vaka no mondi na rorongo tiko mai na rorongo ni tangi ni toa na mataka lelai ke na rorongo ni manu ni tangi tiko na mataka lelai ngona bataya mengai rongo mai kina na vonga ni sere mengai rongo mai kina na vonga ni sere rongo bita tak na ganga ni sere ngo ni ke bakau ni kilao ni roni mulang muria dau maka ya ke bakasama ni na rei rongo de tik na ganga ni sere rongo de patike na kena rorongo na matakalilai na vonga ni serongo. Na matakanga sarongo pinaka nanonda sereni marau uana turanga ni vakatengutu na beseni kau na tengu vakayalonga melu muti keto mendana numanga nondai makambula kamuriko yatikonga enanondambula moni rongo adamai nane mami masu meke mami sawa yendai kambula bechisu. Sarongo na vonga ni sere ni ukati ngo kazamataka sianga na na besra langa me na ngone veiduru makina ndomo ena loma ni koro uba kazamataka ningindu duru ke baka musandambi tiko iloma o tina lang sere ando sol na ngoni babin finaka wakasamtaka duindui na ka na lakuduru mina loma ni madao duindui na ka sotak duindui na bunoni vita section duindui na itabi solitiki na nangoni ni bagabin binaka me kanga warita tiko ko tolanga na nanda bang nananu merau ni nda bakasamta tiko nando au sinika mendala wetiken na nungol lesson will bo basing tam balatan lesson will bo basing tam don ngeli wase na ngawnani lesson yo katinga ultanga a life of praise. Most of the time bakang tu kun deli bungon dam to menda bendo sala ronga tinga na dumonga na bunu kakin na ni kuwa nanganda me bisa walilai to na tor na ngona menda to barita kana nanda to ba min binaka wana klo dona roni tarumbek bang kona tar dona ka lakudrume na loma ni madongo kila ni soma kina na no mutar na soma kina na no mas na kalo se dona ka obi ngandre mo barita kina mo bagwin binaka wana kalo redi ni tako soma na no mumbula na dona ka buki ko kina mo bakti lewakin me bak kapkan dona redi tiko praise etikin ana laurai ni tosu ni bakambauta
It's part of righteousness of by faith. Ninda kila, ninda bagarita katik nanda bagwin binaka, wikoya is solimbula weekend. Soliting nango na ni bagwin binaka. Au na teko muna yani o kala ni do se vakasama ni do sini na maka ni visa walila ina no tu ni program ni ko. Au na teko muna yani. Matongo roni kaile una ka roni wasele una ka yendo sanan dola matanga ka una nganda mosia. Dona nongu yaya, okay, dona nongu yaya. Esange yado nga metikini nongu mbula ena lomani roni ka mbeka bula ono sauti. Endona equipment roni ka esange yado nga metikini nongu mbula ena ono na bula sauti. Eno na tikini yayango kalila yolsar. Lomani bula tolumbek sauti ngo kerubi tal tu. Dami tunga na kinindam dami sama musloti na lumang. Baleta. Et kahilay walsar. Doon na kaya daw durwal ngay balinisil yung ngay lubata. Gona ronika na hearing aid. Doon sinray na beta kalilay dombatik. Doon tingan daling angus. Dombatikin. Iya me bakangan yung kalilay sambo bata kangaya na kenay koloy. Kaya na puno kaya kiniting niya lila iya sambu lutumbito na kenay kolo. Iya singi kabo sember ni se lomal tinga ni bitan kung kaya bula tol ng sauti ngo kerubi tal tu balet. Nung kusuro lang ang imbita tok. Ya durlis nga may nirutata songo ni sulmay. Ungay kindal may monggali vakasam tak sa ngulidabs. O sa pokilaw. Sang ibang karatun ko sinreda. Isin kilaw ko ni tumika batiki ni sur. Limbis sa washing machine. Unggali ko may satu. Unggali ndolabang ni sauti na sabsabo sa dreta may laman na. Nanonggo hearing aid. Samay musual ito na lumango. O siyang ni kaiwa nanonggo ang kinamos na lumango. Balat ni kilani da kabo ko na del ni nona bibu kayo. Ayo bakadalaka na nona tumika batiki na nito isuru. Iya. Tangga main dampol tunga. Sinimber ke rumbi te babiti nani nandona container raisi. Via wula madao tol sianga. Au sinibin katembe ungir tak au main bita tunga. Sa madao sarangango singatu city. Au tina nunggu tobele ni sambi o tina container raisi sa sianga sa main bandamber tunga na kinindam dambe. Ali betu. Madao sarangango singatu city usangena no motobele talman. Dona kana nunggu marah nunggu itu boleh asal saya baltar. Iya me bakang tu kune bakang do ti ni nunggu masuk ti kune wingu na me buki una kalau meroni berarti me bakang tu kune saulebu ia saminta boleh tungaya ni sangat tu bakatali tu neuku. Iya na nunggu marah ni sas ni somena kalau na nunggu masuk. Yo sabay ang takatalian lomanis ni. Ano pinasing sauti mo. O binibinaka kinawana kalo. Isin kilana nona tubo ya kina nona. Wia sumana nung kumas. Ebo kang oto kundi dalam manibulto sa tingo bebe dami talito. Ya ando nung salo kred ni tiko kina na nona biuta kina kalo. Baka binibinaka buaya na nongur. Sang ni sumu talimbakan doni labu si una bulia talimbakan doni kabo balete ni balibia una kina lang. Ya o barita tu kin nung binibinaka buana kalo na kaya baka dorbo ya. Iya dona kaunganda mo siya wikim do. Do be wasendo kisang dona tikini bol tambo kisang ni mani no tik ngo ni bang binak bet ke kasang kito na lang talen dona ser sin do be lang ser mai. Naka Sigatabu vinaka wikim do keda na wikangu bosoto sana postikan lagi nunggu vitendo ver toka. Ai autor nga nangona vinaka ngomu babi vinaka kalau I just want to thank the Lord
We just received good news with Joshua's GCSE exams. Artonito youth, Arandambeth tikuna vitarongi. Kirondo kimamia kitona Masumasu no marama na lotu. Ino do masala tikuna to youth, non randambeth tikuna vitarongi sa kitomitara na result. Ni nungul matua. Klau bami na kaluna na seletiko na buku nindo nungu ulmatua sang sar ningone we can say he's not that bright but he works hard, and I thank the Lord for wisdom so na simberni kitoli taramena result ve alo leila yoko abango biko Josh, we serve a big God. Okay, we've been praying, we've been asking him for wisdom. This is the time. Kito salako, kito salikuto mena result. Sarero kwa nandola na envelope. Abango chuswa, okay, we pray. Kito sama sara. Abango, okay, this is the time. Whatever the result, Josh, we'll be happy. And remember, we were praying for it, and God is true to his word. Whenever we ask anything in his name, he will give it to us. Otia kito sa andami tiko motaka se optimistic tiko kwa double-minded. But Josh, open it. Don't be afraid. Andalap taro kwa na envelope. Andalap nga ko usari tabula kanitanye. Ako nga sa turang pinakakalia mo ni parta kitik may nanong ni tugurong maswe, ni rong artiko ni Tomasu. Kilo pabi mlak kalo na singo na ni kuwa we wasya chunga. Nugutala no bikim do. Nakalunda kilandang karabong go nakalunda biba karutaki. He can make somebody he always struggled with maths, with English, with all the subjects. But I was so thankful to him that, with hard work, with the study, encourage the women to study, study, and God will do the rest. So I'm so thankful, I'm so grateful to God for this morning. And I just want to thank him for the knowledge and wisdom is bestowed upon Josh and the result. And I'm sure all the other youth will relate to this as well. And I thank the church, I thank the Masumasu team as well for praying for all the youth. And now we've received the results. And we can only praise God and thank God. Inaka. Thank you, Vinaka. Nandito tikin voltambo me kaurani kaya elako sono tikin voltambo iyan duo wakasam takalak kami nandito wilingus na mataka ni kuwa na wilingus ni Sabbath school. Philippians 4 verses 4-7. Rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. And verse 6, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. Josh, and no mulo masolimo tukunialo taka na binaka niklo. Nebukanga barita tiko bida na mata sauti. Nandito nung gorong ati ting na barita ting may na vakasama ni kamabalatir to na luwem. Ngor na non di tabi to doko. O kenda ni tumbu and then elevator tiko na luwenda wana kalo. Iari na kahit kung nantutin voltambia. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known to God. I praise God for the results that our young people you may have achieved in another. Yan is only masu. It's only not the Masumasu. Na yang ani nonda na yan rabuti kumay na bono ni biba katakatayin ko ay nabi matakanis ng tamo. Uwag ni binaki na wana kalo. Dotale, isang dobe lang sere. Bibakang kay tiko go nangaw na ni Thanksgiving a life let's put into practical na nandito ultanga na matag ni Sabbath school this week, a life of praise. Dotale bi sendo na don ituktuk isang no sendo na quotation sendo bi was tukon na tingin voltam.
Ang maroma da tunga usang ni kaya maroma da tunga ni urang gain on may na matak logon ng sembu join may matak ko sa rita may sila sa andam bitu sa itinay sila. Kaya ubambot niya na na biuta kinakaluin na witang gumaki. Yan na bula rosalay bisu tari bubal babin binakawan kalo yan na pimaroy. Ubambutin indo na sa takati ko sinkilanan wika na yado tiko na nomdon di bubale andun tua and na tuba kadakadaka na pingara binibundon ni sali tikina ubambutin indo babin binakatiko panakalo. Doing and reba me was said talent kasangon was said on a quotation. On was said on a quotation. A congregation may a Christ object lesson. A congregation may be the poorest in the land. It may be without the attraction of any outward show. But if the members possess the principles of the character of Christ, they will have his joy in their souls. Angels will unite with them in their worship. Praise the Lord. And that is what we are, I believe, we are experiencing this morning. The praise and thanksgiving from grateful hearts will ascend to God as a sweet oblation. Dorkatali. The Lord desires us to make mention of his goodness and tell of his power. He is honored by the expression of praise and thanksgiving. He says, whoso offereth praise glorifieth me. Psalms 50:23. The people of Israel, as they journeyed through the wilderness, praised God in sacred song. The commandments and promises of the Lord were set to music. And all along the journey, this was sung by the pilgrim travelers. Oh, Sandona Katali. And in Canaan, as they met at their sacred feast, God's wonderful works were to be recounted. Isn't that what we should be doing? Count your blessings, name them one by one. And grateful thanksgiving was to be offered to his name. God desires that the whole life of his people should be a life of praise. Thus, his way was to be made known upon the earth, his saving help among all nations. Psalm 67:2. Oh, ding madikaw na pakurin ko ba madala wakati ko. Nindo yado sember na ngaw na tambo ya na awat tambo ni ber ni gendrom na singa. Sando sunggo ni batan laleno bubali. Kero kito kito nito vale que rondo be bukin berto ko que rona bitinan batin kero marama y ro tiko rona nero bitamani turang ronga indo boy half an hour ya rosandam bitu sono ngone sember boy indo na rosandam kala ko ka kero sibuki tiko bol ni kuro se kero didi be to sa tiko kero bitinan me kero didi bol ni silsala ko tiko na lang ser ya sa sulit ko bikero na bagtakil kilan sa angona ni bakaroti ko na loto. Ere na kahit ko na tiko na quotation and dawili ka tiko maya. Do bat kikyan na lelo malang misul na bago binak banaklo. Yun do na ka wambuta orida ngo so na ka wasetting go weekend. Me kang tuku na yan baru ni lo tu kita tumber tu maikina. Iyo babin na ka pana kalo ni nunguleni vale tumbutal ngamen na lot. Ya na buna ni webu kimbera ya ko saya vale ti kumere me kang tuku na. O na no gisu ko me rongin do lipik te kya na lidak tak sa rubo isul ni lot tu yan. Ya sa sabi sinulot yan, mong ilak mo yaw sa totol nga matay ron ng imbertal nung bukibal ni kur sa totol na nung didibal ni sil ron may isulra o garo balata isan o nga ro sa andami kito sa dak na lang ser.
ninge may dak na lang sere. Sol nangon ni baka binaka. Sol nangon ni baka. Pata nangon ni baka ningon ta baka binaka. Da rey da lestale. Na kaya sa kaw na kaloma may naloma ni mataw. Sule weekend baka rutak na lamanda. Kaya nanonda bay baka to say so na kaya in the lack of the room and naloma ni mataw, and we don't have the time to mention sorry to each other. Yan imberni adobe an Sigatabu gona ngona enda mai dua batekina meroni dua batanayalo meroni lebeti takikina menenge duruma na Sigatabu ta sa duruma na Sigatabu ne alo maruta kai bakaruta o waseti ko sono vakasama ya ron biki kandana ya ukai tiko na gona ngoni babin benak dobe baritang non babin benak kesang san dua tali to ser dona do baritang non babin benak se do buten dona na tikini voltambu. Do Sigatabu na kawiki mundo kirsara na bimatu vale do tigoro na matani kuwa na wale besara ni merne ni suli nango na ni wabi bina na matani kuwa kila ni leso ni tale nda to wule da tikono madango na leso ni video wa Sigatabu keto tigo ni Sigatabu tu manana bongi ni keto babu lagi tale tunga keto tigo sarta tunga na ulu tanga batanga ko nda to toro tigo na matani kuwa ko we robin binaki na wana kalu na matani kuwa na nona biwaru taki na nona vitumberu boli mai bo sibi me bakalo kila na nukutu ni pa dadak robin binata wana kalu na nona bi maroi nona bi tangmaki sang walu ngai bea uba kina berto na bitina nerto juga ni UK karena Obi wasi awalanga na bukilan ini bila na ndutu tiko Masumasu tiko nungu tiko mai Poland tiko wale taka tiko badada ni dua na turanga kera ule daga wata tiko na turanga ni Ukraine wasi nga ni mati balu nona daga nanda wanda wosa ya katolika kuko saroko ya ka sadu adu tumi kera dobi wasi tiko ya sa tiko wando na Sandre tigo ba ni ba tule wata na no matu wala bela tarto ngono ya to kina na tigo ba wala mai no to wanwa sa to ki teger to no bitinani talo trate o ko wasia tuwe to lu na singa no to nro ra tigo manda na basement na ngono sa tigo ba wala ni kina Rusia sangai to ki teger to le tigo sarongo e Czech Republic sanga ni kila na buswa wala ina no to na tonongon e bala lai sarna kila na boswa balai ya sanga me ta ta chika no ko me bebu ke na mate balu no sa da nikina me vande obosa ko bitu ba tu no bosa kila tu chunga no na kambani mai Ukraine sanga indo kerondo vital no do lewe chune ne ro vital no na lenga tatiku se nandende na daga na mai kawa se mer bichir to chunga no bichina ni mai Ukraine balatani Ukraine ya otale chuma mai Polandi bebia walu se bidana na bomba train kero sando biusi sama ni kere wai ni batara mo masulaiku no matu balik kena kau kayo kero sar sana binaka uklani obarata chiko ndone Sigatabu kero sala sartu le lutu bela to kila ni me bakanga me chama ni to kila na bingara me chama ni bande obosa babo ke bakando chiko na kani rongrong mendo bande obosa bala ni ke wasia ngai sana lo tu ame na bunau ka ke de na bos tu nga wa chama ni ba ke ne Poland le bande obosa ko be o iberlut ya la sebe ne bini leso ni kero le rongo dana bunau na Sigatabu kero lau kine ya leso in sarchunga ni ang lusi tulu ka isa do kero sa kere bichini sila kere to masu lagi pap kena no matu bale belatani
Sanga niwe kila juu kwa siya tawe na daka balata ni sabi atu kita girtu cuma na matubal ken membal ortono ngwani mertono mai buli Polandi ka kede boya ken bal mertu sana biuta na to volatar ni duru banu ai Czech Republic. Ya bola cuma ni Luis Mengo sa tona sing sa mata sa lang mo kwa sa mai barita kan sa na uchi na na kontraki ni bande obo sa na bulo Mengo. Babi ni nata chuko na bimasu lagi bala tu no kwa usa okila ni yang sarangani nomu do ka chuko ni do masu lagi kwa buke wale bala tani ni nan decision oba dakaba kwa vindo ni saranga kena sa domingo ni sana ni rini no country bala tu asana no chunga musa lista le Ukraine. Machika na Oba binu na kena wana kilo na vibaru ta kira verto na bichena ndo waku teman-teman ndo na bola ni great controversy belat kero ndo yusi wale kwa nona banana no kwa ni kake de na binakatale na listale nona bisnisi turanga boy lawo ka kwa tona lube ngur tona go bichina ne to sindo langa tando na kambala tana nona daga binakai kena ilawo lebu na kai ndo boy tabikina yango sa mai chiko ya mai Polandi sa te wakila kwa na ndende ka kwa ni chiko ya sa nono lumatua dorobo me ambagi chin kalima sa kereo ko mendo na laptop ka kwa ngo sa ukila sa bende bola imbele sa te bu tataro mai na nero tom chiko nero bi nero property mai Ukraine yango sa wakila imbele tani saralala ya sa sindre tawan sa sini laut kuma na ilaw ko kerondo dingoma na bibula sa kerenan nero mutu mendono na laptop ko ka suli go sale bangarangan do ka suli lai ya bobo bin minatati ko anindo nero do bito sa kenobisi ka sando leweti nero bitala no nero bisi ya na bakilati ko na dina ni sangsara ni era no bune non ro gambota ya bakilati ko na ko na mana ni masui ko le bakati no kino ko ni sa rawa me bandita ke me tubana no ni tubu kena no matuba ne palit ke wasia nga me ada kabotungan no botu lewati ko ke satu gitigir to meno no bicinani ucia ngo sangai madalo tu ni sartu sa uci no kontara ki mertu salis tali ko wabin minati kino bana kelu wabin minata kati kino mdodo bi masul lagi talengana bi matu bale ka sekali kelas ya daba nale sandende ne robi tala na matongo se na daba nale sutabo se nale na kabu tale opap ya satu na tinga wa kuna dau nanu michi kuna nito bianga di masu ko wabin minata tiki na nananda to bula wa endua na bibo nanda ditiki na daba kela ni linga lolo manikelu ado weekend tu abo sibi me makangana din na no bosa ni da masima da din na tiu na bibo nuwa enda tiu kena lebu tunga ni wabi ni pinaka wana kalu may bare ta tiu weekend to na matangani ko wabi ni pinaka tiu na namdo bina na masu wabi ni pinaka tiu na bingo na tali ngo nda todo may bibalu nga te kina wana no tiu na bosa ni kalu sabana kende Tua talanga na tiki na wambote ni ndalaku thuru mai na loma ni madongo samen donan rawasong pulkalima tiki na uniulika na tiki na indua ke na tiki na rua au na baka dhau taki kemuni na nongu kalo na tui ia na sangani mundu na nongu baka binbinaka ki na dhamuni ena be singa kedanga kau na baka binbinaka be kemuni ia na sangani mundu na nongu serta na dhamuni. Amen. Wapin wambuta ni kuriti kuni baka binbinaka na nonda la vete tiko na baka binbinaka wana kalo na tiki ni voltambu entarongo da mai wana doni same o te vita. Dona ser kito na langata taliani na ser kito ni na rai na ser kito langata tu na ser meni vol ni ser makau na
No, seda kita lain. Samatalana longu asereti konga sama mandana lo manggu are kita lenga sere Sere tikonga Sere tikonga Aurai dana kabelatai atangi sarakina ongo asasama mai kasere tukina sere tikonga sere tikonga Nano na mate wakala enda sambula kina sakale buna loloma ausa rekisra sere tikonga sere tikonga nai tuku binaka au sere takatiko ni sawa kambulai kenda kochi sunakalo o sere tikonga sere tikonga Enabe singa kedena Avia serekina Vechisu nongu turanga Oko yang anandina sere tikonga sere tikonga Tono mga tingnan ni babi ni pinakawasakit tu bitaring taka melangai bitan ngani ser nger tu kam benalen ni ngumati ser me kitu langate ke bando ngani ser ke ka ni narela na itu ko na bengang ngani ser ngone na matai ni bol ni ser ko bang dia tak ki mai wir na tala ko rasingi ko lutu ni witi ni narela na be ngani ser ti ko ser makawa ero bunau bakati ko na kena ibang madala to madera lak sompo mai ongerong tik mani ibang madala gitu kuna tiko tamangu bikito na non rase kaulo tu betini awili tiko tumbu kito ina kaulo tu na non rala kuna li kaulo tu bi korkoro sendende sare sang na lotu erembil tu na imbil ni koro nakangar sangge da kabrang indulanga ta na ser nang gani ser
non rasalang ser sa ikongo ngay ko tira may na leni kor mer may rongo da nanggangani ser sena rete kir na nonra nanggangani ser baleta na nanggangani ser ay bunaw bakati ko hindi nangga may bang daw tekiti ko na ser na vida na kani bang daw na sangga mendo no magatingo eni matain saranga ni bol ni ser ko ya lakotik may kina na bang daw arse bang daw taki ando na rete kina rete na kena tuwani mai na nanggangani ser tulong ating uchingango may nakobel tayo lako mai giliado sar may na baga binibinaka na baga binibinaka tiko kendera. Oh, abe boti ko na ngau na kep kahin tuwe ngandra pa me waseno no na baga binibinaka sebia wasendo no na tikini voltambo se dona ka bambo tau sini o bambo tini dona ka enda na lebo na pika enda na lakduru me na lomani madao na enda na bolei na lomanda mento waseno. Ono se talani do na ikuri quotation ya so se vakasama tiko to praise God in fullness and sincerity of heart is as much a duty as his prayer. Kindona ka enda na daudi diba tiko maya na nguna ni nonda may masumasu tiko na bimataka enda na daudi diba tiko maya na kaya na nanonda may biarongo dati enda na may biwasita ka tiko na ituktuk enda na biwasita ka tiko na bibaram teknel tambu enda na biya may dono makatalanga na ngon ni masumasu yan buli na lamango na nunggulik na vakasama ngo na mataknik ko na vakasama to praise God in fullness and sincerity of heart is as much a duty as his prayer. We are to show to the world and to all the heavenly intelligences that we appreciate the wonderful love of God for fallen humanity and that we are expecting larger and yet larger blessings from his infinite fullness. Far more than we do, we need to speak of the precious chapters in our experience. After his special outpouring of the Holy Spirit, our joy in the Lord and our efficiency in his service would be greatly increased by recounting his goodness and his wonderful works in behalf of his children. Sangli ni kai bimbali weekend ni ta torno ona the rei the lesu na we kai we bakaro teki kina veli teki me kina na kalo e na loma ni mother sautingo baleta na we kai the lakduru me na loma ni mother sautingo na kam tanga en the lakduru me ni kuwa me bakanga na kai uli ketik moto we ana tikin bol tam sertal nga baru tak kai tiku bango they are what new every morning. This Sabbath, kauchingan na Sigatabu kautiwa. Asin natuto wata kina na Sigatabu mengo. Mebakanga na kahit tuguni voltambi. They are new every morning. Experience and the sota kaya na loman ni mada sa tingo. And the sang tuto wata tali. Hindi na naroon ni kaya. Dahil ang ramay tuto wata tiko na nondi tabi na nonda takadaki na wising iya. Nang bulan ni nonda garabati ko na wika and dela ni wakambauta me bakanga na tuktuku na tubuli de tiko mai na wakambauta na dono me kamba da kitiko and na tutuwat sartang na non the experience ye do na tikni ni experience ya no non the wawin na katatiko na wika and lako do rumat e mani le wakanga na kanda buliti man leso ni and the sota kana kabinakas and the sota kana kada. And then uli the thing and the book binaka blata kimino ka. Gonna tobenim bull and then linger rabilo malay. The book binaka. Then there's in libital not a tickon of Vicataleso.
Ika enda libitan no tatik na bo nanda na bo binak takayan nanggit. Elebu na bika enda sanga tuni ya dobra nanda vakasama na ngunungo enda nanggay lay kuri tuni nanda bitan no ilo malay. Due bosa sulit na una. No, Kak. Nakataw. That's all. Just want to thank the Lord for the good health and strength, and I thank the Lord for the work He has provided for me. In this last 2 years, COVID caused disruption to the workplace. Thousands and thousands here in the UK, they've been laid off work, companies closing down. I thank the Lord for His providence. I've worked within this COVID 2 years. I've worked for about three companies. I'm glad that God has opened doors. The last company I've worked for, I was at home for 1 month, praying God, asking God that He will provide. And then after a month, I've been employed again, another company, and then after working for that company 1 year, that company was kind of went to bankruptcy. So joined another company within 1 week. Joined the company for 1 week, and then after kind of 3-4 months, the same company gone bankruptcy again. Didn't lose hope. After that Friday that we've been laid off, Monday, this is just this January been laid off, end of January, that Friday, Monday, walked into another company. We thank the Lord for His providence. And when you spoke, we went, me and my friend, we went to this, we had that appointment that morning, that Monday morning. And the boss said, the boss is a young boy. He said, when can you start? He will start right now. And then I asked him about the pay. I told him, we've been receiving this, but please, if you can just increase our pay, because the inflation and all this will be affecting us. And same time, he offered the amount. I said, okay, yeah, that's good, thank you. So when we said we'll start straight away, okay, here's the van. Go and join another two boys. So we thank the Lord for His blessings, providence, and with the pay and all that we here in the UK, they've been saying the increase of gas will be and power, this will be increasing. So we've been really affected by this what's happening here in the UK. Thank the Lord for His blessings. No, whatever what He has provided is not too little, not too much. It's just enough to sustain us during our everyday life. And I thank the Lord for His providence, His blessings upon family's life in our life. Naka. Nakabalib tao. Praise the Lord in the name of the Kunyala Takana Nona Viva Karutak Nakalo.
Sami 15 ro 19, whoever offers praise glorifies me, and to him who orders his conduct aright, I will show the salvation of God. Amen. Non vi baru tak na kalau itu. Tu mengenang nanda do Arab. Nanda do tu nanda pengenana ni do na lenggayado. Kalau en tu tal tu baru tak tu ko en do tal ngon sala men vista bikin. Na sambil don rolim sa bulu tikine hono. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Nimber ni kita unalangatan ni teti ni neto ser. Na non to sa waro bimbiu na tise peli pati ke tisu na luken wa se rosa vulkaba. Goni sa oti na non sa tu da kitale sa rei virto urto sa gai vakasama takalesu na vikarto ala ku duruma ngona may nangona ni nangone sa basika kinakenda to mali o tisu. Talay nakanga ito kuneti kunay voltambo may tol na tikina ya na tikina 15. Luke 24 verses 50 to 53. Luke 24 verses 50 to 53. Luke 24 verses 50 to 53. And he led them out as far as Bethany, and he lifted up his hands and blessed them. Now it came to pass, while he blessed them, that he was parted for them and carried up into heaven. And they worshipped him and returned to Jerusalem with great joy. And were continually in the temple praising and blessing God. Amen. Pambuta, ebakanga na ya tuku ebi ngeti kina nakalo metabulida mai na loma ni madongo. Mani wakai bei na ndraki ni mbula. Na mani nda sota kaya na ndraki ni yalo leilai se. Ndak kita na mbula na sanga sartu ni tui na lamanda. Menda rauni na labagabin binaka wana kalo. Na yalo ni wakambauta na mbole na lamanda. Menda bagabin binaka teki kwa itinga. Vaitalia na daw. Nguna binaka sa nguna da. Ebukanga na kahit kunitik na non the willing uso. Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Nimbera ni sulitalani na bato-bato ni Bengarabi. Ngandra wala nga makitulong nga tatala na sere kangot kon tito ndala nga tabat ka ni na reda na serong wana ken bandeo tek me kangot kuna bandeo tako E. Edwards okay. Rutol. Dengubia Chisu nomuni alo Mesina saratu kina me nomuni dina Vengubi
tol nga nanda masu ni berni sila talani na ngona ni mami kalo elele na ngona merani ki mami tusana kakina na loma ki mami na ne mami baka vina kataka na ve sarvaki levo ni baka edor tu ki mami maina ni mami nandau yanra na matak me baka na matak ni kuwa ve ka kede ava tu abuliti ki mami memba leti ki mami na kena ya vala tu na ya vala tu na ve tikni angoi ki mami na ve ka kede memba leti ki mami o niki la kede tu me baka ngana nom niki la nandroni ului ki mami andu tua ni mami kalo kama ri bovin vinakataka na nom ni loloma nom ni ve baka longa tataki kama bovin vinakataka na ve ganga ni vosi ni bovin vinaka itu senaki na matak ni kuwa kuri ni vika biutu ena nom ni vosa me baka tu senaka tu nandau ni sama te vita kakina na vika kede eroni ki mami la veta kina ganga ni sere ki mami ndu bata ne mami langata bata ne mami la veta ne mami baka vini vinaka vikem ni senganga ni vedo vikina na vika o ni baka rautaka tu me baleti ki mami vinaka baka levo na nguna taliongo aroni ki mami baka nanu mitalkina me ki mami wani ngule na baka vini vinaka te kemni baleti ni sasenga ni mondo na nom ni laloma na wale na nom ni baka rautaki Jisu na baka mbula. Amen.